Hei le lai ve. Kei hong tuak khia kei peuh leng na uam om di mawk lai ciang ua. A hoih bek khat hong thei sam ning ei. Hehpihna gen ni ei maw? Efesa lian 2 a neu 8 le 9. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kisialh nading uh a thu om lo hi. Titu a lian 2 a neu 13 le 14. I deihna teng sim leng i tel nop ziau dingin maw? Hih leitungah Pasian deihna bangin i nuntak theih, i nuntak nadingin tua hehpihna thu in eite hong hilh hi. Pasian deihna bangin i nuntak theih, i gamtat theih nadingin ah sikan in hong uk, thukham in hong uk ci loin ah Pasian hehpihna in hong uk hi. A nuai-ah eite pen gamtat hoih, gamtat ding a lawp mahmah i hi hi. Kisawlna tawh gamtat hoihte hi loin ei le ei in gamtat hoih ding a lawpte. Tua pen bangin hong sawl, hong nusawl hiam cileh zuihna le thukham in hi loin ah Pasian hehpihna in ah hong hatsak hi ci ahi ve. Khutbetna tawh kipsak ziahziah nei le guai. Halleluiah, halleluiah. Khut lam phot dih nei le khatvei kha gal tho phot ni. Jesu, Jesu. Kong hilh sai lo maw? Deih, deih, om thei a. I deihte kilawn lo kila. Khut lam pha. Jesu, Jesu. Thumvei, thumvei. Jesu, Jesu. Deihtak, Jesu, Jesu. Melhoihna, melhoihna. Kitangsam mahmah hang ei na la uh. Hoih kei uh te bel hong ci hi lo ve. Kitangsam. Hi kei, kideihsa hang. Khut lam lai, khut lam lai. Melhoihna, melhoihna. Kei bel tam lak kul nan khol kei maw. Cidamna, cidamna. Hauhna, hauhna. Gualzawhna, gualzawhna. Na pulak bang hong piang ta hen. Khut beng in a kipsak in a awng ziahziah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khut lam vo. Hehpihna, hehpihna, hehpihna. Na kam mahmah pawh thumvei ci ngiatngiat deuh, lungsim khansa takin ah. Khat, nih, thum. Hehpihna, hehpihna, hehpihna. Khatvei lai. Hehpihna. Khatvei lai. Na pulak bangin ah na innkuan sung, i pawlpi sung, mimal sungah hehpihna thupha hong tung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Bang a, i khawmpi kipat ni April ni bangzah hi, 19 ia. 19 ni pen kei hong ding lo ci leng maw. 20 ni a velna kong neihna sermon tuna kiphisian pan ding hi zen hang ei. Sunsia kongpi a kai ve tua pen. Tua ni a kivel pen velsa kinusia hin a zatui kipia nawn lo. Tuni a zatui hi pan ding. Bang tawh kivel i ta, Mate lian 7:21 tawh kivel. Topa, Topa a ci khempeuh vantung gam tung kim lo ding. Lai Siangtho i sim takte hoih taka a mala mala khuak tui zen a ngaihsun ding. Amen. Sawltak 17:11 a bang ci ta, Thessalonika khua mite sangin Berean khua mite in mipi lungsim nei zaw hi. Bang hang, Paul thugente a man mahmah hiam ci-in ah Lai Siangtho a sim uh hi ci. Mipi lungsim nei cih kuate, Lai Siangtho a simte. Halleluiah. Tua leh Topa, Topa a cihna sungah tigol tawh to le tineu tawh to cih hilhcian khin ahih manin ah gen nawn, tam gen nawn kei ning. Tua Lai Siangtho pen lawki milim biate laikhak hi lo cih pen hong kitel. Bang hang? Tigol tawh to a at ahih manin dawi biate atna hi lo hi. Nang le kei ahih kei leh AG Tuiphum RC ahih kei leh i vekin ah A pan Z dong pawlpi a kici khempeuh tigol tawh to i cih cianga a vekpi in pai lo ding ci lo, a vekpi in pai hamtang ding ci lo, pai kim lo ding a cih takteh a pai om ding, a pai lo om ding. Kuate pai ding ci ai ta, a tompakin ah vantunga ka Pa deihna banga a gamtate bek pai ding hi ci ahih manin, Pa deih banga gamtatna pha i kan hong kul hi tu sun, tuni tak lamin ah. Halleluiah. Tua leh vantung gam tung nuam a tun thu a kihilh ding ahih manin ah, Pa deihna banga gamtate bek pai ding ci ai takteh Pa deih banga gamtatna bang ai tam cih tun kan dih ta. Migitna, lungduaina, thumanna, cihtakna cihte Pa deih banga gamtatna pha hileh, i gamtatna pha khempeuh Jesu a kihel kei le bel puansia hong cihsak ta ahih manin Lai Siangtho in, aina, kal khat nih vei a na tang sawm a khat a mana khia lungno miksi kauphe a that lo Farisai a kici gamtat hoih mahmahte tungah kigen ahi ve tua pen. Lawkite tung kigen hi lo. A pau kua? Topa Jesu. Kua bang mite tung a gen? A nu a pa a zahtak, numei pasal mawhna bawl lo, mi that lo, na gu lo, zahkhai ni tuibuk cihte gengen lo, kal khat a nih vei a na tang, tui a dawn ding uh takteh lungno tawh dawn khawm kha leh Pasian in ganhing valh lum hong ci kha ding ci ai cianga puan tawh khai uh. Lungno a dawn khop loh nading uh. Lam a pai uh takteh koi ci pai, ei bang dana hi ci pai lo. Ei hi bang hang ei ci pai teh miksi khawng om leh sik lum kha ding i cianga Pasian in ganhing that hong ci ding cin Farisaite pen a pai uh takteh a khepi muk pan zung lihna ciang a en a pai uh. Hi ci pai. Bang hang, hia miksi khat om leh, ei, kan pah lian. Ei pawl miksi khat om ei cia kan sanga na tuibuk cil uh sia khe leu cin Meitei gu na kiai ngei ci pai lam a. Kei bang ka gancin lai khawnga tangval pasal no lai-a miksi kua ka muh nak le ka thangah mahmah khat bang om hiam cileh a kovang pen deihtaka ciang tawh dawt ding, pei ding. A phul laitaka kithutuak taka thum khawngin zun pek huan ding. Nang nopsa luai zen ka. A tua ci simsim nak om pha mahmah nute. Ki-um hi lenin kuamah na ki-en se lo in a pek siang le na. Nop gigia mahmah hi ve. Hoi. I lawmte a gamtat a hoih dan uh kal khata nih vei an tang, en ni khata thum vei duh. I lawmte in sawm a khat a mana pia, en sawm a khat leitawi in loh nuam lo. Hong kisik le pawl taisan. A lohsa suak. Tua zong kha pilna khat hoih hiam? Tuate lungno miksi a that ngam lo, a nu a pate a nak zahtak lua. Tuate kiangah Topa Jesu in ah, Topa, Topa na cih huang vantung gam tung kei nuteh, ci ahi ve. Zune pheivakte tungah ci hi lo tua. Kuate tung ding hiam ciam teh, ka Pa deihna bangin na gamtat kei uh leh. Mate lian 5 neu 20 ah, Pasian deihna bangin gamtat nading thu ah, thukham a zuite danin ci lo, thukham a zuite a hilh a siate sangin. Nunak khauh ve tua. Khatna ah thukham zui haksa. Tua zui dan ding pen, tua thukham a zui, a hilh a siate dan zong hi lo lai. A siate sangin na hoih zawk kei uh leh kuamah in Pasian na mu kei ding uh hi ci ve. Ei a khawl nawl zong dak ding maw guai. Tu vantung gam gen lo, mawtaw tungah khaini muam zong kideih nawn lo hi ve. Zatep khong kideih lo, vantung gam hi lo, mawtaw tung kideih ngiat lo. Lem lo. Tua ciangah tua banga a gamtat hoih mahmah, siangtho mahmah, tui nangawn a khaih seset, aina lungno tawh ne khom la, gamtat hoih lua kisa, dailen bung nangawn a tui minsa zang i ci dan ai. Na hoih lua. Tuate kiangah bang ci, ka Pa deihna bangin na gamtat kei uh leh ci to se lai ahi ve. Tua a cih kei uh leh lawmte zong heh ta. Hong heh uh inah, Johan a lian 6 a neu 29 ah dong pah uh ahi ve. A nang ka Pa deihna bangah na gamtat kei uh leh nong cih thapai pen, na Pa deihna bangah ko bangci gamtat ding? 28na dong ahi ve. 29na Topa Jesu in bangci dawn, kei hong um leucin, kei hong sawlpa thu um leucin, kei nong up uh leh vantungah ka Pa deihna bangin a gamta na hi uh hi, ci ahi ve. Halleluiah. Jesu kihel lo a nangma gamtatna pha teng khempeuh belpuan sia hong suah a, a yang Jesu kihel khin cianga gamtatna pha na neih bel belpuan sia hi nawn lo hi. A tel kak, tuate a telsiam kak dingin Topan thupha pia ta hen. Jesu kihel nai lo a sumpi teng tul na khiat pen, Jesu a kihel kei leh belpuan sia hi a, Jesu a kihel khit takteh pek khat na ciapteh pen belpuan sia hi loin hong ciaptehsak ahi ve. Dena na donte pha lo ahi a. Hawm kik leng kuan man thoh nuam nawn lo lai. Laktak ke. Tua vai genna de, kong pai kik ciang bel piakkhiatna gen ta ding, tuni bel gen nai lo ding. Jesu hong kipiakkhiatna i gen phot lo a, singkuang dim, beem dim sum na nei zonga hong lengkhia ding hi tuan lo, ken thei lel ka hih cianga. Hong pia dek suai lo ding na hih cianga. Hong vua thei lai ding na hih cianga. Tua cianga Pasian Tapa hong kipiakkhiatnate gengen phot leng, a ngasa man leng a kam a sum om ci ahih cianga. Hi a nga pilpelte pen. Amen. Tua leh ute naute, Pa deihna bangah a gamtate bek pai ding a cih takteh Topa Jesu in ah, kei nong up uh leh ka Pa lungkim nadingin a gamta na hi uh hi. Mel kilamdanna ah Peter in buk thum lam sawm hi. Mosi a ding, Elijah a ding, nang a ding buk thum hong lam ding a cih leh, hih buk thum lam sawmna vantung pan amen kipia lo. Lam pah uh leh, a sing koi a zong ding na hia kici lo hi na. Bangci, kikim lo ding. Hih in ka it ka tapa ahi, ama thu thu ngai ta un. Jesu thu ngaih ding gen hi. Amen. Mosi a cih bang ahi a, thukham. Elijah a cih bang ahi a, prophet. Topa buk bang ahi a, hehpihna. Hehpihna tawh, prophet tawh, thukham tawh kikim thei lo ding. Bang lian pen ding? Jesu Pasian itna, hehpihna. Halleluiah. Tua ahih ciangah tua hehpihna, Jesu hih in ka it ka tapa hi hi, ama thu ngai ta un. Jesu thu ngaih ding bang ahi ta? Mate, Marku, Luka, Johan, lungdamna bu li kici hi teng, gospel bu li. Hih bu li Topa Jesu tangthu tengah Topa Jesu thugen teng khempeuh pen a tamzaw a vekin ci lel ni na. Tapa taimang gen ta leh, meigongnu gen ta leh, kongkoci kongtanzau gen ta leh, kumpipa khat in ci ta leh, bangteng bangteng a gen hang, lenggui suangpi gen ta leh, a gen nop pen a gawl khat ahi ve. Bang, amah um a vantung gam i tun ding a hong gen ahi ve. Halleluiah. Tua leh ute naute, kei hong um leu cin a takte Jesu thu, Jesu na upna pen bang hanga gamtatna hong laksak hiam cih kilungkham thei hi. Na lungkham loh nadingin hong gen ning. Upna pen bang hanga gamtatna hong sansak hiam cih leh, nang gamtat zawh loh khempeuh a gamta zo Topa Jesu hi. Amen. Nang gamtat zawh loh khempeuh amah gamta zo ahih manin, na up ciangin nang a gamta zo lopi a gamta zo hong suaksak hi. Tua pen zana tawh hong kizomin, a sipa kiangah va tawi a, kei tang dingin hong ding, kei tang ding hong kithawi, kei thuak ding teng hong thuak, kei sep tang ding hong sem, kei a ding hong thumsak. Tua ahih ciangah mi that ken ciang laivuan bang hi leng i hong liamliam a, aina, a that kha zong om veve lai. Ahi hang Topa Jesu in thukham phiat loin kicingsak a, a muhdah le a that ci hi. Mi i muhdah nak le a that khin ci ahih manin i vekin lutat muh hi ta hi. Mi na muhdah peuhpeuh tuk leuleu leh mi kul kei i zite thal tuk masa pen ve. Papi pawl. Ziki ding meileng ta nawn kei am di ve. I muhdah ni ni a si pahpah leh. Meitei gun a luan lai teng kikhen ngei lo ding cia laisak dakdak hang. Mudah denden kei bek hangin kimudah thei. Tua ahih manin a mudah le a that khin Lai Siangtho in ci hi. Numei pasal mawhna bawl ken ciang i zui zo lemlemte a mawhpih nopna lungsim tawh a et le a cite na mit tawh lo ahih manin. Aina, na et peuhpeuh lem pahpah leh nang thung kiman loh mana a mawh lo a tang zo nai ve. Numei pasal mawhna bawl ken zong a taktak ci leng a thukham zui zo hi khol khang inah, a thukham zui zo zong hi khol lo inah. I mel limlim in deih bang lo ahih ciangah i mel hong kimuhte kha gal rosa ci. Sia aw kong tuattuat takte i pawlpi mite pen puk lo ding. Zela thuduh lo ding kisa. Bang hang puk lo ding? Tuhun khangnote in a mel hoihna uh puk lo hi ci. Mel lamsang a khamuang ngiat kai ve. Lampi ah mi tawh kituak leng kuamah nung hei het lo ei cianga. Ei la thaltuk dektaka kithawi kei. Limlang a nai 7 din khet cianga i va kuan man hong en mahmah lo. Koi hong a nana bekin hong en leu pha sa kai. Numei khat pasal khat mawhpih nopna tawh lungsim tawh na et leh a cih takte na lungsim siang lo hi. Jesu bek siang hi. Jesu in thukham 10 pen a lungsim tawh zong zui zo in ah, a gamtatna tawh zong zui zo hi. Eite i gamtatna tawh a zui zo pawl i om a, lungsim tawh a zui zo mihing sisan sungah om lo hi. Tua ahih manin themkhat na khiam kik keu lawm. Nop kaih kik kei a. Tua ahih manin ah Jesu na upna pen gamtatna hong laksak pen bang hang hiam cih leh nang gamtat zawh loh khempeuh i Topa Jesu gamta zo hi. Halleluiah. Pela lawm, nop kei luai hehpihna tawh. Maih kibawl lian pen khedap but laitaka khekia tawh pai tawh kibang lian. Ei la mi mittang khempeuh i pumpi tung hong tung hin, tua sungah dawimangpan thu hon khat la khe khin ta. Dawimangpa min pen mun tampi tak la thei guai. Halleluiah. Halleluiah. Go, crusade i cih pen zan lamte zong kei ka ciah khite thei vo. Speaker pa bek panmun la hi lo, kha gal ro nai ci pen. Sound system te, music te, thugente, hih teng mi ta sum khat hi lian hi aw. Hih teng kikhek nading i veka pa uan lian hi ve. Halleluiah. Tua hi-in ah, Pa deihna bangah a gamtate bek tung ding hi hong cihte bang a gen nuam hiam cih leh, kei nong up uh leh ka Pa lungkim nadingin a gamta na hi uh hi. Lai Siangtho in ci hi. Tua ahih manin vantung gam tun nading gamtatna pha pen nang gamtat ding na kithawi takte bel puan siang hong cihsak ahih cianga, vantung gam tun nading gamtatna pha pen khatna Jesu upna pen gamtatna pha. Upna pen gamtatna pha bang hanga hong cihsak? Nang gamtat zawh loh khempeuh a gamtat zo Topa Jesu. Ahih cianga hih ci gen ni, sangkah lopi a lai ong hi zen lai. Lang simmawh pah keu la zong simmawh kei nu cin. Ka laitan pen tan 5 kum 5 ka sim leh gong thu a kia. A kum 5 ding kum bang pen ka siapa sang kei sang zaw. Aman hong san ngam vet lo, ken vua ding kai ciang a. An langte tuan khat hang a kici khat hi na. Tua sang siang semsuk. Tangval tuakta kai ciang ua, aman ken ama kiang, kei kiang giak la lo ci, ama kei kiang hong giak ziau ina. Ka nih ua ko zawl hel khawm nitak a. Nai 10, 11 cianga ciah lupna kei kidenna pa. Ka siapan, "E lawm, na ingsa bawl ve, na lai bawl o," hong ci. Kei hong la hi mah ai ve, lai bawl ding hong pe mah ai. Kei hong, "Sia kai mu suak lua, sabuai tungah ka thung i pom nang na bawlsak pak o," ci. Aman zong hong ngahna ciang bawlsak. A zingte aman man hong pia. Kei a khatna hi den. Sang ka kah pheta sang tung nai lo a kei a ong sa. Bang on lo nading, siapa phi hi mawk hi ve. Amah mah in man pia. Halleluiah. Halleluiah. A ong sa ong bawl i Topa Jesu hi. Nang phi zawh lo khempeuh ong phisak Topa Jesu hi. Halleluiah. Nang bel mi that keng, ken ciang ong lemlem te a that lo zo lo zong hi kha ni cin. A thukham zui zo zong hi khol lo. A that zo lo zong hi te. Mi that ken ciang ei ong lemlem a hang. Mi that ken pen i on hang. A muhdah le a that pan ong nawn lo i manin laivuanna a ong Jesu in Pa kiangah a sisan tawh ong thumsak ahih manin Pa deih banga gamtatna pha i tawi ding takte ei a kitawi thei lo inah Jesu a kimasuan ahi hi. Halleluiah. Paul le Silas te thongkia Pasian min phat uh. Thongkongte kihong, kolte kitol i theihsa. Thongcingpa a namsau lai-inah hong kidawllup sawm. Paul hong tai phei, kidawllup kei uh lawm. Hiah ka vek un om uh ngei a cih leh thongcingpa inah, Tote aw, hotkhiatna ka ngah nadingin bang ka gamta ding, bang gamta ding ka hiam ci. Hotkhiatna ngah nadingin bang gamtat pha gamta ding ka hiam ci. Hotkhiatna ngah nadingin upna dong lo ahi ve. Amah thukham hun ahih cianga dena a dongten zong Johan 6:28 ah Pasian lungkim nadingin bang ka um ding uh hiam cih dong lo pah. Thukham hun ahih cianga bang ka gamta ding uh hiam ci. A dawngpan kei nong upna uh leh Pa lungkim nading gamta na hi uh hi a cih mah banga thongcingpa kiangah Paul in zong Topa Jesu um in, na up leh nang le na innkuanpihte hotkhiatna a ngah na hi uh hi ci ahi ve. Hotkhiatna ngah nadingin a dongten gamtatna dong a, a dawngpan upna tawh dawng hi. Halleluiah. Bang hanga upna pen gamtatna tawh dawng hi, gamtatna pen up nadinga tua thunsuk hiam cih leh ei gamtat zawh loh khempeuh laivuanna a zo, nang tang dinga a zo Jesu hi. Khutbetna i Topa pe ziahziah ni ute naute. Halleluiah, halleluiah. I Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Mate lian 7 a neu 13 hong tun takteh Topa Jesu in thu khat hong gen ta. Kong kawcik bek tawn un ci ta ei. Action tong piah ding kei, Lai Siangtho action i cih thu ahi ve. Suna whiteboard tawh ka piak ai cia, whiteboard tawh mai cianga kong kawcik bek tawn un. Tua a kong pen neu a hang vantung gam tun nading kong. Kong tanzau tawn leucin a lampi baih a hang hell. Kong kawcik a lampi neu haksa mi tawmno bekin zui a hang vangam ci lian e. Lai Siangtho pongpong zan lamte i simte na khiat ding cianga Lai Siangtho pen bang thu a kiat hiam cih i et takteh kong tanzau hell, kong kawcik van cih gen lian ahih manin Christian life a kici tapidaw nuntakna Khrih a tetta gen lo. Hell le van gen lian ahih manin bang gen cih kitel hiam cih leh salvation cihna hotkhiatna gupna thu gen nuam hi cih Mate lian 7:13 i gen nopna kong kawcik le kong tanzau hi cih thei phot ding. Halleluiah. Tua leh a vantung gam tung nuama a kihilh hi tai cianga a kong kawcikte vantung gam ci cianga kong kawcik kua hiam cih i kan hong kul ta. Topa Jesu in ah lenggu hing, khuavak hing, suangpi hing, nuntakna an hing. Ka lai tamin hong kigen ei. Nuntakna tui hing hong kigen ei. Tua lai-ah Jesu banga hong kigen, konga hong kigen. Johan a lian 10 a neu 9, kei pen tukhumna kong ka hi hi. Kong tawna paite aina vantung gam, kong tawn lo a kong pua paite guta buluh ahi hi. Guta cih kua, Johan a lian 10 a neu 10, guta pa pen gu ding, that ding, susia ding, dawimangpa. Tua le tua hih thu tel ta hang ei, kong tanzau kua, dawi. Kong kawcik koi lai, Jesu. Nidang in ah ka pate hun lai khawngah zong amau na tamtel nai lo ahih ciangah Kongkoci kicih pen a lampi haksa hi. Gamtatna pha ma a kuamah tekin haksa sa ciat ih cianga Kongkoci kicih pen migi ding, lungduai ding, thuman ding, citak ding, talut kei ding, hanciam ding, antang ding cih tengah Kongkoci kigen ai ve. Hoih mah tuate zong, a hiang Jesu gennopna tua tungtangah tua hi lo. Antan ding hoih, migi ding, lungduai ding, thuman ding hoih, Kongkoci cihnopna thu lian hi lo. Kongtan zau zong numei pasal mawhna bawla mi thata zu nek kei a pheivakna zong hi tuan lo. Khrih a a teta gen lo hi sungah hell le van gen. Tua le a kong kua? Jesu. A kong pen gol maw neu? Neu. A lampi baih maw haksa? Haksa. Bang hangah a lampi haksa ciam cileh Topa Jesu a kong ahih cianga a Jesu ngiatsan haksa uh ahi. Tun ei teng lakah ken guai hong telsiam unla hong kigen mai ningin Pasian tapa ka hi aw hong ci leu cin ngen nungte nei ve le hong ci dih ve. Na khua fong set pah lian ning ei ci lian dih. Tua mah banga Jesu in zong tua hun lai-a Pasian tapa hi ing a cih takteh nang pen na pa Joseph hi, na pa zong lettama hi, ka inn uh zong ama hong lamsak hi. Ka sabuai zong ama bawl hi. Na nu Mary hi. Ka huansak a tengte hi uh teh, pawlkhat ten ka phaitamte hi uh teh, pawlkhat ten nang nu le kei nu a kiunau hi a cih khawng na nak tam lua ahih cianga a Jesu ngiatsan haksa uh ahi ve. Kongkoci a lampi haksa a khiatna bang Jesu san haksa. Ko ka pu ka pa khang uh a ka neih thukham ka vunatna uh nang bang thuthak hong thei lai zang. Aina, Jesu san haksa uh cianga Topa Jesu na Kongkoci a lampi haksa a cih pen nang i gamtat hoih gamtat phal zuihna gen hi lo inah kei up ding haksa nong sa uh hi. Tun zong tua ka gen sung mah zong Kongkoci kici pen tawm mah gamtatna hi lo maw cia up ding upna a haksa na ka sate a genna zong hi pai ve. Tawm mah gamtatna la hi zo tuan lo. Tua hi cianga Kongkoci sungah bang tai ta? Upna ta. A kong neu maw gol? Neu. Bang ta? Kei bangmah hi keng ei pa. Ka hoihna khempeuh zong belpuan sia hi lel ei. Kei zu nek loh, kei zatep loh, kei khaini muam loh leltak pen Jesu um lo san zong zu ne lo om lel ei Topa, khaini muam lo om lel ei. Nang deih bang Topa, nang deih bang bang nangmah beelsek pa kei tung man bang hi ngei. Ka hoihna bangmah om kei ei pa aw cia na lutte tanau dang nei lo na hih cianga tua upna pen hehpihna sungah lut a cihna ahi ve. Hei! Hei! A yanga pawlkhatte a hoih zo lua leitunga nungta lai mah hi sam hi cia tawmcik mah gamtatna hong pai phei takte a kongah lut phei le a lu lut pheite napi in a gamtatna dong inah te hia zusa aw bangah hia tep lian. Nang kim mahmah ding tua cianga. Tua ahih manin Kongkoci ka na lut nop le bang hi ding? Efesa lian 2 a neu 8 tuni-a kei bangmah ka hi kei hi Topa aw, na hehpihna mai-ah kong lut hi na cih leh Kongkoci ka a lut na hi hi. Amen. Hih Efesa lian 2 a neu 8 pen zu ne an ne phekap numei pasal mawhna te bek a sapna hi lo hi. A kihoihsak lote zong sapna hi. Tuate hi zaw ai ve. Zu ne an nete bel mawhna neite nu man mah ei ci ziau le lua mah mawh kisasa ang pai uh ai ve. Na ci uh na. Mi kiphasak numei pasal mawhna bawlte bel a kemah i tuan zo kei a, a mi mahmah in i man zo kei a hi ven. A mi pum in hong man zo leute a kha ma thak lo. Ei bel i pumpi kiman zo in i kha kiman zo lo. Kongkocik ah ta lo pen bang ai ta? Mawhna ta lo hi zo zaw in ah kihoihsakna ta lo. Hoihna ta, kihoihsakna ta lo. Sianthona ta, kisianthosakna ta lo. Pilna ta, kipilsakna ta thei lo. Amen. Pil ding deih mah na kipilsak leh kongkocik ah lut nawn lo. Hauh ding deih mah i kihauhsak leh lut zo nawn lo. Na siantho ding deih mah na kisianthosak takteh kongkocik ah. Tua ciang Pa aw, kei sianthona lellel bangmah hi kei. Nangmah belsekpa kei tung man bang hi ngei na cih cianga, na nuntakna Topa sungah lut ta ih cianga kongkawcik ah lut in. Tua Ephet tawh kongkawcik ah na lut takteh a kong sungah bangci nuntak ding i hiam cih leh tunin ei a lut ei nang le kei Pasian tate pen James a lian 2 a neu 17, gamtatna pha om lo upna in a si hi cih tawh a kong sungah a nungta dingin ah Topan thupha pia ta hen. Amen. Kei ka khuak tai lo ahih teh hong hai bawl na ci kei un la, kei khuak tai lo hi zaw in cin. Hiah, hiah kong neu bang ta, kei sianthona hang hi kei. Kei sianthona lel bel puansia hi. Kei hoihna lel bel puansia hi lel. Pa aw, nang sianthona bek hi na cih takteh kongkawcik ah tanau dang nei loin lut phei nai ve, hiah tung nai ve. Gupna ngah nu, gupna ngah pa hi ta, a kongkawcik sungah lut ta nai ve. Na lut khit takteh thukham bei hi zenzen lai zang loin ah gamtatna pha om lo upna in a si hi. Tun piangthak tampi takte in ah hih gel Ephet a lian 2 le James a lian 2:17 sawtsak hi ve. Hih mei pen a pu le amah i gawmte a tang hi. Na gawmkhial leh sawt hi. Ephet a lian 2 a neu 8 le James a lian 2:17 pen na gawm theih leh tanga na lut dan a siam kei leh sawt in gupna ngah lo. Halleluiah! Cin a hiang lut kha lo. Amen! Cin a lut kha lo. Bang tawh lut? Kei bangmah hi kei ngei cin Ephet tawh na lut takteh hih a kong sungah aina i up banga nungta ding hi cih pen i Khristian nun ding James in hong hilh ahi hi. A lut dan kong maw taw a pu le amah a gawm mah bangin a lut siam dingin ah Topan thupha pia ta hen. Amen. A pongpongin James a lian 2 a neu 17 i etteh i lung hong mang vatin gamtatna pha om lo upna in a si hi cih takteh singlamteh tunga Jesu i upna si sa lian ih cianga kitang ngam lo ahi ve. Ei a lamlam pawlkhatte in hong kap in ah na lamlam hangin lawm na vengte in hong thuak lah mahmah ei. Hong kicih takteh zong hoih zo vahvah lo ih cianga tawm dai zo hi ve. A kihoihsak lua kha zong vik phei ta ih cianga. Tua ih cianga tua 17na gamtatna pha om lo upna in a si a cih pen singlamteh tunga vantung gam na tun nading Jesu na upna si a cihna hi lo. Jesu na upna si thei leh nang kawdak ding. A upna tawh nuntak tawntungna kingah hi a, a upna tawh gupna kingah a awngawng a diangdiang hi ve hang. Halleluiah. 14, a nuai-a 14, 15, 16 teng en leng 17 i deihna kithei ahi ve. Mi khat a khualum hen ci napi in puan na piak kei leh, ken tun no teng pen Jesu min tawh na khualum ta hen aw, halleluiah kong cih phei takteh lum lo ahi ve. Ka upna tawh lum lo. Bang hang? Gamtatna om lo. Gospel pasal nih pai ci. Khat pan kei upna tawh kalsuan ning cin zan puan pua lo. Khat pan ken gamtatna tawh ton ning cin zan puan pua. Zong a inntekte uh zong a bang ci hiam, zan puan na pia lo. Ihmu uh, zan 12 ciang lem lai. Nai 2 nai 3 takteh khuadam ta. A pua lo pan khoi di ve lo. Zawn di ve a ci, na upna silh ve. Gamtatna pha om lo upna na si hi a cihna pen ei piangthakte pen i hoih i sak banga i gamtat loh cianga na hoih na sak a si ahi ve. Ken khat ci lai, mi khat a gil va hen ci napi in an na piak kei leh a ci. Ken no teng pen na gil va hen aw, halleluiah. A thu hin vah lo ahi ve. Bang kisam? Gamtatna. Na gil va hen aw, buhsih lutang cia li khawng khuk phei. A tam zong kul lo. Lawi lu cia cia kiu keu. Na gil uh va hen aw cih tawh upna tawh vah maw vah lo? Vah, upna tawh vah maw? Gamtatna kisam. Tua ahih manin kongkawcik panin ah upna tawh na lut khit ciangin a kong sungah tunin diang lingling ta i hih manin Hoih i sakte i gamtat loh ciangin hoih i sak a si hi. Zingsang nai 5 thunget ding hoihsa napi a na nget kei leh hoih na sak a si. Hoihsa thopah liana a gente hoih a sak hing. Zingsang nai 5 thunget bel kinak suahtak hi ve. Ci bang mawk ina tho ngei khe lo. Lupsia lua kisa a nik a ngawng a kivial. A nik bawk ina kam hu. Nak zo loi cia sikha nong meng ho ci zo la. A guyawk lum dektak ahi ve. Zingsang nai 5 thunget pen hoih na sak bangin na nget leh hoih na sak hinga, hoihsa thawh kei loh pen hoih na sak si. Sawm a khat a mana piak ding hoihsa, na khuakbu in hoihsa a, hoihsa na pia na piak kei leh hoih na sak a si. Hoihsa na piak leh hoih na sak a hing. A tom gen leng, piangthaksate aw, hoih na sakte uh gamta pahpah unla, hoih na sak bangun nitum kei un, hoihsa nitum kei pen hoih na sak uh a si hi. I up banga a kalsuan dinah Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Tuni a kilang leka gen lo hi ngei. Gamtatna pha peuhmah kongkawcikah ta thei lo. Gamtatna pha kisam lo hi loin a kizata kizang thei lo. Hehpihna bek kizang thei. Thalawh dinga hong piak hi lai zang lo. Tua singlamteh tunga hehpihna pen, hehpihna thu pen ka gen cianginah khatkhatte hehpihna sungah hong lut ziau in, pawlkhatte lah thalawh kei dingah na tuatin ngah zo lo. Pawlkhatte lah thangbawl leuleu, um ziau le ngai ve ma, kingah lele. Na tang na duh hia, khehsa ma a ci dana. Tua la hi lo. Manpha taka sang ding. Man nei lo a hong kipia hi lo. Man nei lua in man ngen lo a hong kipia. Thangbawl ding hi lo. Halleluiah. Manpha taka sang ding. AIDS na zatang kahkuaisite, TB zatang, i kahkuaisi pongpongte pen leitung inah gambup ah a mawkna in hawm hi. Lei kul lo hi. Man piak lo a hong kihawm ahi hang pala dan hi lo. Sawdamen dan hi lo. Bamiton dan hi lo. 100 a tang 500 cih bang hi lo. Man nei lua. Hiah Manipur ka pai lai-a, Lamka ka pai lai-a, zingsang thungen ka ciah le upate khat tawh ton. Sia Thawn, tang kiko ve aw, pai leng ci, bang hih ding ci. Kahkuaisi kisun ding, amau bel kahkuaisi ci sam kei na. Bang a hia ka cih leh, lung kah, tua thokang hong paw thak khat om in, tua thokangte in hong pet leh ngetphia hong puak lungnote hi loin, i khuak tung lian le siavuante kiang nai 8 sunga i tu, nai 8 ma i tun kei leh kihai lian. Tua pen Japan ten hong hawm inah, tun a mawkna kisun ding hi, a tam man mahmah hi hong ci, ka va pai leh kei zong kai teng ang sun ai ve. Tua thokangte hong tun le bel kei bel seih ciah bangmah ci lo dih limlim kai ve. No teng bel thei lo maw. Tuate pen a mawkna hong kisun hi. A mawkna i takteh man nei lo dan hi dek lo. Tam man lua. AIDS na zatang kahkuaisite zong tam man mahmah. Kilei zo lo dingin mi khempeuh ban sih lom ding i cianga, leitunga mihau, Bill Gates te, millionaire mihau tampi takten sum tampi tak a lungnguaina khia inah, tuate hong phiankhiau, hong bawlin hong hawmkhiau inah, a mawkna hong kipia. A mawkna hong kipia i takteh man nei lo dan hi lo. Man nei lua in kilei zo lo ahih cianga a mawkna hong kipia. Gupkhiatna thu tua ahi hi. Halleluiah. Singlamteh tungah nang hong kitatna sisan manpha pen nang gamtat phat nei lingleng khawng tawh vai a kihawm thei hi lo. Pasian mai gen lo, ei mite gamtat pha diakdiak, Luseite mai zong lahtak lo. Mi veve hang ei sang Luseite citak zaw ahi. Tahan Luseite veng khawngah i phone mangsak leng pen, mek kik leng, heta a om a rawm lo ka rawh thianpa, ang kici la. Ei mi veng a mangsak leng set pei ci liang. Maya bu. Kawlpau pen zang kha pahpah maw kai ve. Zong sang e. Halleluiah. Pasian mai gen lo, ei gamtat pha deih linglengte pen i veng Luseite nangawn zong a ban zo lote hi lel hang e. Zomite hehpihna i gente lungdamin diang pah ziau leute pha hong sa ing. Halleluiah. Gamtatna pha pen a thukim hi bek hangin i hih zawh hi lo ai. Tua ahih manin hong hisak zo ding pen hehpihna hi zaw hi. Halleluiah. Tua ahih ciangin gamtatna pha om lo upna in a si hi a cih pen piangthak nadinga laikhak hi loin hehpihna sunga gupna ngahte a gamtat dan ding uh hong kikhak lai ahi hi. A telsiam in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Galati a lian 4 a neu 30 ah, sila nu tapa le sila ahi lo nu i tapa in gamluah khawm thei lo ding hi ci. Hilhcian ni. Galatite Paul in tua pen bang tawh na hilhcian hiam cih leh, hih pen a zi, a zipi Sarah, hih pen Egypt minu Hagar. Pasian thuciamna tawh a zipi tawh ta nei ding cih pen ngak lai cianga sila nu tawh ta hong nei in ah, sila nu tawh a ta pen kua? Ishmael hi in ah sila ta. A zipi tawh a ta pen kua? Isaac ta taktak. Paul in bang ci, hih sila le sila ahi lo ta in gamluah khawm lo ding hi ci. Bang ci hilhcian hiam cih leh, hih nupi nihte pen ci tektek, gentehna lim ahi hi ci. Sila nupi pen Sinai mual hi a ci tektek ei. Kitel mahmah. A zipi Sarah pen Calvary mual hi ci. Hih nupi nihte mual nih a na hilhcian ve sawltak Paul in. Sila nu tawh ta a neih masak zawk mah bangin Sinai mual in ta hong nei masa zaw a, thukham gamtatna ahi hi. Thuciamna tawh ta hong suak veve in, Isaac hong suah mah bangin Calvary mual in zong ta hong nei veve in ah, ama pen Jesu hi in ah upna ahi hi. Sila nu ta le sila ahi lo nu ta in gamluah khawm thei lo ding hi a cih takteh, Sinai mual tunga thukham le Calvary muala upna in gamluah khawm thei lo hi, kitel lo maw guai? Amen. Um dingin gamtat zong hoih ding pen na Khristian nun ding ahi hi. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ahi hang hehpihna kongkawcik ah na lut nading pen tua tawh ta lo hi teh. Kei bangmah hi keng ei Topa aw, na ci a, nong kiniamkhiat mahmah takteh kongkawcik ah a lut na hi a, na gamtatna le na upna a ton nading pen i Khristian nuntak nadingah hong deihsak i Topa ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciangin sawltak Paul in bang ci lai, a uzaw in a nauzaw na sem ding hi ci. Kua uzaw? Thukham uzaw. Koi nauzaw? Calvary mual nauzaw. Jacob nauzaw. Jacob pen bang a? Upna. A upa pen zuihna, a Kanaan mualah gamvak. A uzaw in a nauzaw na sem ding. Gamtatna, upna i nuai-ah gamtatna om ding. Amen. Tua ciangah a Lai Siangtho lui-ah pen man leng Malakhi a lian 1 ah bang ci? Jacob ka it a ci mai vua leng zui vua le guai. Hoihtak, Jacob ka it a, Esau ka mudah hi. A mimal mahmah amau unau nih gen a, a upa pen gamvakvak ahih teh mudah in ah, a naupa pen tutu ahih teh it cihna hi lo in ah, mihing gen hi lo. A upa cih kua? Thukham, gamtatna, kihoihsakna. A nau kua? Upna. Jacob ka it a, Esau ka mudah hi. Upna na suan nak leh hehpihna sungah lut na min ah ka it hi, Pasian in hong ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tua ahih manin Topa Jesu in ah thu a genteh, ei bang dan a amau tukhawm liliai uh ahih ciangah tua gamtat hoih kisa mahmahte zong na om ahih ciangah, hih ci gen leh direct lua ahih ciangah, indirect a gen ahi ve. Indirect bawh nau nungheite in thei lo ding, pasalte in thei ding. Bawh lung i suih takteh, indirect cih takteh, tahsen ahi ve. Thek, thek, hi sa ve. Thek, thek, hi na. Direct hi ciangah sut suak in gawl. Indirect te na sut suak hanga lem lo. Thek, thek, hi sa ve. Mihau khat vantung gam a tun ding sangin phimbil vang sungah saipi khat guang leng a cih takteh direct hi loin indirect ahi ve. a pa mah thukham hilh siate pen mihau a gen ziau. Note pastor bang hi leh nang khawng va ci leng kilang lua, direct lua cianga amah la ci nuam pianpian inah mihau khat a ci dan a, mihau pen gamtat phasuangte gen ai ve. Mihau khat peh khempeuh hell tung ding a cihna hi lo ai ve. Mihaute a pianthak uh le vantung gam nak tun lua. Tulaitak aw hau tata ho piangthak zaw ei a gina lote ho khel zaw lai. A hoih zo lo tata teng hi lo gamtatna ci sa sansan. A hoih zo tata teng inah ei hoihna hang hi kei ci bilbel leuleu. Thu kilum len. Mihau khat vantung gam a lut ding sang phimbil vang sungah sai. A nunung pe ah kala oh ci, kala oh, zusa zong ta tuan kei ve aw. Zawng heu zong ta kei ve. Tua phimbil vang sungah saipi gen lo a mul zong ta lo ahih manin Peter zong nak lungman lo mahmah ahih cianga lawmpan puan lentaka dong ziau. Kala Topa. Phimbil vang sungah sai, kala sai. Kala, kala. Lungmak ahih cianga zi le ta inn le lo nusia zena nang hong kizui. A ko a na hon ia bang ngah mawk ding ci ziau. A ngah ding dong pah vitvet le le lawmpa. Hong kimawk zui hi lo. Zi ngai mahmah, ta ngai mahmah, i inn i lo i nu i pa ngai a, i leitang kinusia, nang hong kizui. A phimbil vang a sungah sai tawh nong gen peuhmah cikte tang ei ding. A ko na hon hong hotkhiatna ngah zo ding maw a cih leh Topa Jesu in tai hiau lo, ma nei lawmna laivuanna. Mihingte hih zawh lo, Pasian in hih thei. Ci ai ve. Mihingte hih zawh loh bang ahi a, phimbil vang sungah sai. Pasian hih theih bang ahi a, phimbil vang a neu hang upna ta. Jesu kei nong up uh leh ta a ci nai ve. Halleluiah. Hei! Na hoihna ta a na kihoihsak leh phimbil vang sungah sai hi pah hi. Na sianthona bel Topan deih a na kisianthosak leh phimbil vang sungah sai hi pah hi. Zatep lo, khaini muam lo, zu ne lo a na om pen Pasian deihna hi pah ta lel a upna nei peuh le cin. Ai ang na kitep lohsak, na kimuam lohsak a, a tep a muam teng na suk et takteh mihoih suak na hih manin kongkawcik ah phimbil vang a ta nawn lo. Hih sawtsak kha mahmah lo ding. Hehpihna sungah a lut ciat in Topan thuam ta hen. Amen. Tua hi ciangah phimbil vang sungah a ta bang ai ta? Upna. Gen toto lai ding. Hih naupang no khat a puksak mi in a ngawngah an gawina suang tumpi ok dingin koi ah tui sungah ci ve. Tua suang tumpi awh loin zong i lam kei lopi. Tui kia ngei na mui a guai. Tui kiat pen tui thawl puak kul lo. Duhzazatan. Hih lai-ah naupang no khat a puksak mi in a cih takteh, hih lai-ah nungak tangval naupangte khialsak kha lo dingin cih lamin zong kihilh cianin, khialsak lo ding hoih mah e, khialsak kei ni zong ci suk pah ziau ni. Ahi hang Topa Jesu cihnopna lian tua hi lo. Ei naupangte gen hi lo. Naupang no khat tui vot hai khat a suahteh kei hong suah. Hih naupang no khat a puksak a cih takteh kei hong um lo, hehpihna suang lote suang tumpi awk a hong mu ahi ve. I gamtat phasuan pen suang tumpi ahi Topan mu. En bel mu lo. Johan lian 1:29, Johan, Topa Jesu hong pai phei viauviau. Hong pai phei viauviau takteh Johan in ah, i Topa hong pai ta ei ci lo. Leitung mit tawh a kimu lo khat mu. Bang mu? En vo, leitung mi khempeuh mawhna a pua a mu Pasian Tuuno hong pai hi. Jesu a muh takteh van pua ven van a mu. Tua a van pen bang ai ta? Ei van hi lo. Jesu Khazih in ah na mawhna van teng a puak ahi ve. Halleluiah. Na ngawng a suang tumpi awh pen na kihoihsakna lam ngei lo ding, hehpihna sungah lut ngei lo ding cihna ahih manin, tu zan in ah kei a kisuan un hong ci ahih manin ah, nang mawhna hak kol singlamteh tung hong koihtansak hi. Halleluiah. Kei a kisuan hong ci ahih manin ah ama hong choh hi nangawn ah, tun nangawn hong tuan lo a, Jesu a hong kibulh hi. Ahi hang Jesu a pen bang hi ta, zang hi. Hehpihna hi, khut beng ziahziah. Halleluiah, halleluiah. Jesu hakkol nangawn ah om ta hi. Tua pen bang hi ta, kihoihsakna hakkol hi lo in ah, kei bangmah hi keng ei Topa aw, na upna hang, ka upna hangin nong hehpihna hang bek hi zaw hi. A taktak upna hangin hehpihna tawh gupna zong Lai Siangtho ahi hang, a linet zaw in hong gen ing. Tua hehpihna kong gen na up ciangin gupna hi. Sangkhial ken. Hehpihna na upte gupna ngah hi zaw hi. Halleluiah. Hei! Hei! I Topan minthanna tang ta hen. Tua hi ciangah Topa Jesu'n bang ci, van gik pua gim mi khempeuh tawh ka kiang hong pai ta un. Lungsim tawlramna kong pia ding, keima hakkol puak nop a ka van zong a zang hi. Tauleng lam ka gospel pai lai uh a, Tauleng khuakhung a khawlmun nuam pha mahmah khat om in, tutphah zong van ngak nading kikoih in ah, kito nak seuhseuh a khawl nading hoih khat om citciat e. Van nga lian a khawl nading hi in, a tungah van gik pua gim mite ka kiangah hong pai un cih Lai Siangtho kisuang citciat, hoh lem bilbel e. Ei van puak kaihkaihte gen hi lo in ah, vunatna, thukham zuihna, nang hoihna, na sakkhak hangah vantung gam na tun sawm pen Topa Jesu'n ah, pua zo kei teh, gamta zo kei teh, kei hong suan un, kei a kisuan un, i hakkol kilaih ni ci ai ve. Ama hakkol bang ai ta, hehpihna zang hi. Tua hong bulhbulh, tua ka thugen pen na hakkol, Topa hakkol hong bulhbulh hi ta kai ve. Amen piapia le cin pen a kibulhbulh hi ta nai ve. Halleluiah. I Topan minthanna tang ta hen. Tua hi ciangah Topa Jesu'n zong thu a gente khauh ka sak veve. Vantung gam tung dingte pen gamtatna pha a suangte mah, a tung dingte pen a gamtat hong pha ding hi, a ci gamgam mah tanglai-ah zong na om ahih ciangah, Mate 23 a neu 3 le 4 ah bang ci hiam cih leh, gamtat hoih ding a hong gengente pen a gen bangun gamta un. Ahi hang a gente gamtat bangin bel gamta kei un. A gen uh hang amau zong gamta kei. Ci, ci, ci. Aina, a gen bangun gamta unla, ahi hang a gen bangun amau gamta lo ahih manin a gente gamtat bangin gamta kei un. Mite tungah van gik mahmah suan uh a, tua van a puakpih dingun a khut mekawk nangawn a tang nuam kei uh hi. Tua ahih manin tunin mite tungah van gik kei bang a suan ngei lo hi. Hehpihna in nang hong zosak ding hi sanggam aw cih tawh tunin hehpihna hong suan i Topa hi. Amen. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah lai ni guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Esharabara. I Topan minthanna tang lai ta hen. I Topan minthanna tang lai ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin i Lai Siangtho simna ah hih leitungah Pasian deihna bangin i nuntak theihna dingin tua hehpihna thu in eite hong hilh hi. A hoih gamtat ding a lawm mahmahte i hi hi. Hehpihna in eite tua gamtat pha ding hong hilh ta ahih manin gamtat hoih gamtat pha ding pen a hanciamte hi loin a lawpte i hi hi. Oltakah hong zosak i Topa Pasian hi. Halleluiah. Mi that ken cih khawng pen zuihte ta a kul hi khol lo hi. That in cih zuih hak zaw hi. Tua ahih manin gamtatna pha pen hehpihna in hong hilh hi ci ai ve. Thukham in pen zu ne ken, za tep ken hong ci a, hehpihna in pen Topa kei a tep lo ka hih manin ka lung a dam hi ci-in lungdamna thu in hong hilh hi ci ai ve. Khut bengin kipsak ziahziah maw le guai. Halleluiah, halleluiah. Hehpihna nuai-ah a gualzo dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Hei, tua ciangah leitungah i gamtatna pha ding pen thukham zuihna dana gamtatna phate a nei hi nawn loin pianthakna Jesu hehpihna hangah a gualzote pen tua pen pianthakna kici. Tua ahih manin Roma lian 6 a neu 19 le 20 ah Thukham in eite hong uk nawn loin hehpihna i ukna nuai-ah a omte i hi. Pasian hehpihna i ukte ahi dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Khut beng ziahziah lai vua le guai. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuni-in nuntakna siangtho ding pen bangin hong zosak ding hiam cih leh, tua kong gen phangphang Pasian hehpihna limtakin lungngai phapha inla, nidanga i nek India PK haite danin hih hehpihna thu limtakin Luseite'n ngaihtuah rawh a cih leh thuthuk lo, ngaihsun in hi siau. Nguntakin ngaihtuah rawh a cih leh bel khuaktui zena ngaihsun ding hi ta. Aina, tua hehpihna zana kong gen leh tuni a kong gen hoihtakin a Pasian hong hehpihna thu na tel mahmah, Pasian sungah Kha in hong telsak mahmah leh na nuntakna hong siangtho ding hi. Zuihna hi loin hehpihna in hong siangsak ding hi. Tua hehpihna in hong siangsak ta ahih manin kisaktheihna hong om nawn lo ding hi. I Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Bethsaida bual gei, bual gei-a cina dampa a kidiah mana dam hi lo, Jesu damsak pen dam hi. Tawh mi khempeuh a tamzaw kikhawlin zong man veve ahi ve. Ai ang hoihtak ka simsuk leh tua cina dampa biakinn sungah Jesu in mu kik a ci ahi ve. A dam taktakte daikawm a kimu a kici lo ahi ve. Daikawm khat na, na ding khe kha in. Piangthak taktakte bia sai a na tu vetvat in ci bawm lo. Tua cina dampa koi a kimu ai ta? Biakinn sungah kimu hi. Hehpihna tawh gupna na ngah tek, na ngah, na man taktak na hih leh hong kimuhna munmun man ding hi. Hei! Hei! Biakinn sungah a kimu ciat in a Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tua hi ve. Tua ahih manin hehpihna nuai-ah gualzo ding Lai Siangtho in ci hi. Korin masa lian 6 a neu 19 ah, note na pumpi uh pen no a sa na hi uh hiam? No a hi lo hi. Kha sisan tawh hong kilei leisa na hi hi. Leisa bek hi nawn loin Kha Siangtho tenna biakinn na hi hi ci. Biakinn a cih takte hih building gen hi lo. Hih building gen hi lo. Hih building pen bang a gen hiam cih leh Topa Jesu in a guta buluhna ci. Boxing tupna khang ci ahi ve. Jerusalem biakinnpi pen hih dan maimai hi loin a suang khat tungah suang khat kiciang ci ahi ve Lai Siangtho in. Suang khat tungah suang khat kiciang a cihte a khiatna bang hi ta? Suang, suang manpha. Tuate suang, tuate suang manpha. Tua tawh kilam ahi ve. Kum bangzah kilam? Kum 40 le kum 6 hi ei. Ni 40 le ni 6 hi lo. Kum 40 le kum 6. Zan tete ziahziah. Nungzuite hong pai in hong kisial uh. Hong pai dih ve, Topa ka biakinn uh en dih ve. Te ziahziah kei. A hoih dan en dih ve. A ci leh Topa sun maw, tawh maw, no khoi maw. Kua upat kum a na lam uh ahi hia? Ci lo. Hih a te ziahziah biakinn pen kizung lotkhia ding, galte khut sung tung ding, kinawnkhia mang. Thungetna inn kici ding napi in guta buluhna ci hi a. Tua ciangah tuni ei khawng zong Kha Siangtho tenna biakinn hi ta i ciangah na zia man kei leh guta buluhna, boxing tumna. Kong gen nung pen langhawh dihdih kei nu cin hong gen pong leng. Ngen nung miudaw. Lam nambat khawng na theih kei leng hawh thei lo dih lai nai. Hih tengah ko Baptist Church te. Tuiphum a pate. Hih lai-ah TBC. Hih lai-ah bang hi mawk a le? BC ci pong dih ni. Biakinn thum kimaingat lingleng vial kai ve ua. Kilem lo sa. Kimaingat lingleng in a kikal ah meh lei khat a min ah ankam kicing in zante mang. A neipa nak heh lua. Pasian le Pasian kikal ah meh kicing a mang veve. A khiatna bang Pasian nangawn in cing zo lo a ci. Ko Tuiphumte zong ka meeting uh cianga ka upate uh tokhom khawng tawh na kideng thei ahih cianga. Ken ka siate kiang bangah, siate, tua kipanin ah sang na va kah kik zenzen uh le Lai Siangtho peuhmah hong sin kha nawn kei un. Zuru khalati tai hong sin un. Upate hong kitot takte phek, phek, phek. Tun Sia Paul Khai zong pen pawlpi khangkhang na cungah tai na sin kul ding. Nang Kawlpau Mangpau bek tawh tu kicing zo lo ding. Ko ka delegate bang ciang uh ah mipite ut bangbang kipau, a hai nangawn kipau, zukam nam nangawn kipau ahih cianga. Tuucing gina lo. Hong ko ci to pah lele, siate kawk pah ziau lele. Siate zong dawi tuan lo. Hi mah e, tu kicing le phadawm ve. Humpi sang ngial om tang hong kicing hi ve. Lawmte zong mawk koih lo. Tua ciangah ko kitawng thei kaih ciang uh ah ka biakinn uh pen ka dian langlang uh hang hi le hi tenah boxing tupna hong ci sang. Ko bel hallelujah ci la, lawmten boxing tupna hong ci sang. Ko zong hite dawm tuan lo. Kitheihna ding uh cin amau pen nel hiuhiau a kivatte uh hi na. Pawlpi bang ci huh ding ka hiam hi loin pawlpi pan bang ngah ding ka hiam. La nidangah hausate pen yah yah kah kicin, tua pen lawmten a long form pen yah yah ma kau ci. Tupek theology ci ta. Kawbia theology lo mahmah, theology zong nih om ai ve, i sang kibang lo ai cianga. Ko theology pen tupek theology le kawbia theology. Hihte pen kingian vatvat tua hi cianga kingkuat kingkhin in khin le bel phamawh lo. Kawn di. Tun na nuih lahlah huanga ong eueu kai ve, Kha Siangtho tenna biakinn i cih tuate hin kingkuat khawng na suak hiam? Hehpihna tawh bel gupna a kong vangah ngah ta mah teh, a hiang na biakinn bang hiam? Building gen hi lo hi. Amen. Amen. Jerusalem biakinn ah Topa Jesu thatang tawh kitom ngiat hi, kha zang vet lo. Jerusalem biakinn ah a va kikhop leh tuu khawng, vakhu khawng na kizuak kei, sumkhekte khawng na, puaisate khawng na kilen ziahziah, na mi kisit mitsin zalzal kei na lo. Ci kei na. A no dan teng mah e. Nai zalzal, nai zalzal, a mitsin zakzak kei na, phone khawng tek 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 ci na. Sumkhek zi khawng tuat nak siam lo ai cianga. Hi kei uh, Topa Jesu zong na he lua. Jesu min tawh, Kha Siangtho tawh cih dan a hi lo. Cha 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 cihte zang lo. Se se cihte zang zang lo. Na kitheihna ding uh no teng maw? Khau khat hek phot sawm mahmah cih kilang ai ve. Hih pak nai lo. A khau hek kawmkawm bangah kei bang ka tuate en kawmkawm a hih nuam lo cia. No teng maw? Ong man na dih le. Khau khat hek a zawh takte pai. Ha! Pai phei sabuai khawng lawn thal vik mang. Ka pa inn pen thungetna inn kici ding hi. Guta buluhna na suaksak uh hi. Tunin nang pen na hi sungah bang van teng om hiam? Puaisa tam lua hi. Virus lut lua hi. Tunah hehpihna tawh gupna ngahte pen khatvei i kisiansuah kul hi. Phone nangawn a siansuahna om zen ai. Hei! Mi bek a kisiansuah ka sa leh phone nangawn kisiansuah. Bang amah virus lut ahih cianga. Ei zong Sia Tha Mung tawh kiho inah nungah mi lutung khut i ngak kawmkawm mah inah lawm aw, ei zong virus hong lut e. Cin, hi mah e, ci kai ve. Hehpihna sungah lut ahih ciangah aman zong gen ngam, kei zong gen ngam. Kei zong khut kong ngak kawmkawm mah, amen nong piak kawmkawm mah unah ka tungah nong theih loh hang virus lut thei ai ve. Kiphatsakna khawng, kiliatsakna khawng a lut lua ai ve. Nisima kisiansuah a kul ahi hi. Halleluiah. Tua ciangah guta bu Thona phualpi na suaksak uh hi. Ahih ciangin Jerusalem biakinn Topa Jesu in siansuah sitset, vik mang. Thungetna inn tunin tong pen, nang pen bang inn ding hong deih? Thungetna inn, Lai Siangtho na simna inn, piakkhiatna inn ding, Pasian a phatphat Lai Siangtho a simsim inn dingin hong deih i Topa hi. Khaini inn ding, tuibuk inn ding, za inn ding hong deih lo. A sungah Kha Siangtho om ta ahih ciangin. Aina. Amen. Amen. Zusa kua, zusa kua sung pan a zusa a lenkhiat nadingin meikhut leng lengkhia thek ziau hi. Tua ciang na sungah Kha Siangtho pen za khut suk lam an za duh vet lo. Vokin zong duh lo hi la. Kha Siangtho gamla lo a, Kha Siangtho khaini muam cih om ngei lo. Aktui buk muam cih dan za ngei lo hi nge. Ganhing duh lo khat hi maw. Khaini bang peuhmah khauh veve ka sak khatvei. Kei bel ka pianthak mana khaini a muam lo hi keng in Kha Siangtho lo sa ka duh lo hi lel in ah. Duh lo hi ziau. Ka zawh pen lo hi pah lel in cin. Khai gul khat thankik khat man dingin khatvei bang thankik man in ah a kam a khaini koih. Khah khe leng. Kilum let lian, ling kekeuh. Hong nusia pah lian. Dak zong san man nawn lo. Sia Paul kha zong phone a kiset man dek suai ding nawn lo. Pai pah lian. Hoi. Gul bel kisia ngeungeu in kong ko giugeu zen lo. Tua pen a khesuk mawk peuhmah. Bang sikilpi nei uh hiam a ci ka ken. Tunin i sungah Kha Siangtho pen nei in ah kingeksak mahmah hi. Bang an duh hiam cih leh Lai Siangtho simna, thungetna, zakna, muhna tawh phone sung pan Pasian hoihnate tawh an a vak ding ah Topa'n thupha ta hen. Kha Siangtho i neih tek ah a hiang dahsak kha i hih manin aina. Nupi naupaite pen a duh, a duh a tuamtuam, nupi naupaite na duh a tuamtuam, kei bel pai ngei keng in thei keng in ah. Gai ngei keng in ah. No kum sial a gai gaite in thei nu cin. Kum si ka nau a maw. Topa thupha. Tun zong hong tun behbeh lai hi ven. Theology tha nah ding. Tua hi hang a, nupi naupaite na bang ci ei ta, a duh a kikhel mah bangah i sungah Jesu om a, Kha Siangtho om nak leh i duh, i ngaihsutna, i muh nop hong kilaih, i zak nop hong kilaih, i pau nop hong kilaih. Muhna, muh nop kilaih, zak nop kilaih, kithuahpih nop kilaih. Halleluiah! Halleluiah! Late 119 tang 63na ah David in ah, kei pen nangmah hong zahtak, nangmah hong it mahmahte kikholhpih pa ka hi hi ci. Pasian tate kikholh mah nuam mah tawh cih la a sa ngam ding Topa'n thupha ta hen. Halleluiah. A taktak zetna nang zo keng i ci hang, zetna nang zo lo hi kei zaw hangin a nang lo hi zaw hi. Za khawng leng vauvau in i kam hong tu lo cih dan hi lo in ah. Ei man hal, mit hal kik. Khaini zong pen leng tautau in i theih loh kal na lut cih dan hi lo in ah. Hong ko lam bang hi leh bat lak phot hi lai. Zan hala kong bat a tuam. Zan ni a tuam, tua tattat. Na bat lak nangawn a dan om ai ve. A saite zong tat nai lo in hong pia sam ai. Tua tattat. Bat lak, ngah khit takteh hong, hon khit takteh guang suk. Zetna nang zo vet keng. Zetna nang zo lo hi lo in a nang lo. Kha Siangtho i hong sepsak dan ding pen, khaini khawng za khawng hong leng dingin i gei hong tun ma na beng khia sai ding cih dan hi leh a nuam ding hi na. Kha Siangtho a tua na hi lo, hupa Kha Siangtho hi in hong sepsak ding Kha Siangtho hi lo. I nan cianga hong huh ding, hong hatsak ding hehpihna hi. Halleluiah. Sia Pum Nang in ah, tua tuibuk zatep khainite Jesu min tawh ka hawlkhia hi na cihcih lai zang uh bang tai dia, khe a neih lohpi. Na va khe neite tai khe ve. Tua ciangah tunin hehpihna sungah a lutte pen tunin Topa nang thupha hong pia ding hi ta. Kei Topa hong hopihna Lai Siangtho lian pen Haggai a lian 2 a neu 9, hih biakinn a cihtheihna le nopsakna kong pia ding hi. A bang kei biakinn lam ding lah hi lai zang lo ing a, pastor lah hi lo ing a ka cih leh Kha Siangtho tenna biakinn na hi hi hong ci leuleu. Nopsakna hong pia ning, hong damsak ning, hong hausak ning, hong gualzosak ning, na biakinn siansuah in hong cih takteh hih kammal tawh ka nuntakna Topa note mai hangsan takin teci hong pangsak in. Pasian mai-ah bel hoih zo keng in, no hoih na cihte dan uh bel ngap ing. Gamtatna tagupna kingah hi cia, gamtatna gah pha a gen phanphante a ciang bel ngap ing. Ka ngap hang hehpihna tawh gupna kingah cih a sang ka hi hi. Ahi hang tua hehpihna in kei hong zosak hi. Cihtheihna le nopsakna Topa in hong pian ka mel mahmah zong hoih hi mawk ai ve. Hei! Na se mahmah sang. Phone bang kithuk zo peuhmah lo hi ve. Halleluiah. I Topa in minthanna tang ta hen. Hei, tua hi ciangah ka ci hong damsak, ka nuntakna, ka puan ka na khempeuh ka maban hong limcisak hi. Tua ciang nang zong tunin na tenna Kha Siangtho tenna biakinn hi ta na meinah hong puahpha ding Kha Siangtho inah tun thupha hong pia ding hi ta hi ve. Halleluiah. Khut bengin kipsak ziahziah vo le guai. Halleluiah. Thupha piak dingte pen amah James a lian 1 a neu 12 pen dawimangpa kiang pan hi lo ahi, tua Lai Siangtho. A hoih takpi mah hiam cin sinna a thuak ciangin. Sinna, test idea, sin. Hello, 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 testing. Ci. One, two, three, kici a ve. Four, five, six pai ngei lo. Seven, eight, nine, 10 ci bang ngei lo. Hello, one, two, three, four, five, six om ngei lo. Topa Jesu kiangah zong dawimangpa hih suangte khomun suaksak in khat vei, hello, khat vei, one. Aina. Biakinn tung pan tuakin ka mai-ah hong kunin thum vei. Tua ciang hihte thupha hih takah amen a cihte pen hihte piakhuai taktak maw, piakhuai lo. Dena a kongkaw cik sung bel vantung gam a tung ding. Ahi hang vantung gam tung ding i hanga lei a om lai i cianga thupha piakhuai maw, piakhuai lo ci ding a. Hello ang ci ding inah tua kiptaka na om le pen ho. A hoih takpi mah hiam cin sinna thuak ciangin a nang zote thupha ka pia ding hi ci ve. Amen. Zomi pasal khempeuh, ei pasal tengin khansa thei zaw deuh pen ding. Zomi pasal khempeuh in khuam i phuh teh i kiciam hi lo napi in i zawh teh a lu a lok lo kuamah om lo ai. I kithukim zong hi lo. Mi phuh hi dingin muang lo a lok hi leng ahi ding mah. Ei phuh mah i zawh teh ei man lok se. A hang pen bang ai ta, zattak maw zattak lo. Tua na hi. Tua hi khuam ei hi Jesu Khazih tawh tun a kiphut ta na hi cianga hih nu hih pa kiang thupha piakhuai maw piakhuai lo ci dingah, ang hi ci dingah. Kip mah ei a cih le pen ei lam khuam bang hileh, ei lam bang hileh bawngtal, sialtal, lawital, aktal, a golte kihih bang hang kip. A puk duaiduai le uino gilpuak keukau khat, zawngeu a khuhkhuh khat, angno gulhik a vei, a khelang khat a kawi. Hih bangah na kip gemgam le mawtaw le bang ci ding a thak. Tun a sungah tuang tel ngi puan nin kei. Na mawtawte vaisa lua. Mawtaw kim zong nam nawn lo, bang teng hiam khat nam maw. Tua hi ciangah a hoihte, tangvalte bang na kip gemgam le zi bang a hoih. Amen. Tua hi ciangah a kip dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua teng hi ei. Zo ving ei. Na ngaih nop lop lai uh pen na lungsim uh thei kai ve. Zuih sawm se lo lai ciang uh a ngaingai nuam hi na. Zuih sawm taktak le cin sia thol tua za gen ta uh, tua teng zong hoih ta i nong cih ding uh hi na. Tun zuih sawm se lo lai ciang a, he, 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 a ci hi na. Hong muang lo kai ve. A taktak a zuih sawm hi le teh sia thol khol ta uh, hoih, hoih, hoih ta i hong ci leu cin tua a lungmuan huai hi. Tun zuih sawm se lo, amah i sangkah lai-a i siaten ing sang pia. Bawl sawm lua i ciangah sia tam lua kizo man lo ding, lot ngah man lo ding. Bang hang? Zuih sawm. Zuih sawm se kei dang bel tongtan sang piang pia ta na lo. Tua ciangah tua zah hoih mahmah ta. Halleluiah. Halleluiah. I Topan minthanna tang ta hen. Lungdam mahmah ngei le worship teng kahto un la. Tua la pen no. Pasian in kha hih man i ngah dia ken bel ka. Hei, a mal ngah teng te nong lo un la. Tua sa ziahziah ni na. Thu ngen khawm ni na. Tua panin ah kei a dingin ah, na dinsam na na ngai lai pak vo. Tua lungdam kohna lianpi crusade tampi tak zo khin ahih manin ah gualzawhna i ngahna lungdam ko ni in. Tuni takah i sermon teng zong nang a dingin la inla i leibel i Kha Siangtho tenna biakinn siangtho sak ding. A thumna ah ken no a dingah zong thu gengen sam ka hih manin ah tun kei ciah ding hi ta ka hih manin ah thu no hong ngetsak ta ding. Hong ngetsak khin uh cin a yak hong ngetsak lai ding. Amen. Amen. Maban ding hong om kei ahih manin ah tuate thungetna hong phawk un cih maw. Tua sa ziahziah phot ni. Kha tha bek tawh de. Pasian in kha hih man ama biakpiak nadingin na kha tawh ama bia in phat le cin. Hermon mual ah daitui bang, van daituite hong kia in, hopihna nang a zong sa thei ding teh. Amen. Ka kha tha bek tawh, ka kha tha bek tawh, ka kha hang in lawhcing thei ding teh. Thu haksa penpen zong na ma hong khak zo kei teh, ka kha hang na ma na tun zo ding hi. Khrist a ding nuntakna, a siangtho nuntakna ah, a siangtho nuntakna, nek le muam, nek le dawn, nek le dawn kizawh kul hi. A siangtho gamtat bangza, a siangtho gamtat bangza, na khempeuh tuate tawh na ngah zo diam Topa ci. Amen. Topa ci. Kha tha bek tawh. Halleluiah, amen. Ka kha tha bek tawh, ka kha hang in lawhcing thei ding teh. Halleluiah. Thu haksa penpen zong na ma hong khak zo kei teh, ka kha hang na ma na tun zo ding hi. Kum ngah lam hong kitelsa. Kum ngah lam hong kitelsa. Dam ngah lam hong kitelsa. Dam ngah lam hong kitelsa. Hauhna lam hong kitelsa. Hong kitelsa khat om hi. Vangliatna tawh dawi hawlkhia. Dam lote damsak theihna tunglam pan hong pai kha tha bek hi. Ho. Ka kha tha bek tawh, ka kha tha bek tawh, ka kha hang in lawhcing thei ding teh. Thu haksa penpen zong na ma hong khak zo kei teh, ka kha hang na ma na tun zo ding hi. Kum ngah lam hong kitelsa. Dam ngah lam hong kitelsa. Hauhna lam hong kitelsa khat om hi. Wah. Vangliatna tawh dawi hawlkhia. Dam lote damsak theihna tunglam pan hong pai kha tha bek hi. Ho. Halleluiah. Amen. Ka kha hang in lawhcing thei ding. siangtho nuntakna ding, tem le muang, tem le muang kizawh kul hi. A siangtho gamtat kampau. Amen. Na khempeuh kinek zo lo, tuate tawh nang a zo diam Topa'n ci. Amen. Kha tha bek tawh, kha tha bek tawh, kha hangin lawhcing thei ni teh. Thu haksat tengteng zong na ma